Sorboti rondo mwanchu murigeria ya mate egotoka ase kenyoro kiageta bosamaro ewodi ya bogichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo bono yagokeire egetambokero kyoyokorie kerogo kyobo MCA ase ewodi eyo ya bogichora omanyikaine una Douglas Orutwa oseri sosa asogosira omwaka John Obworo nenyange yogotarira bose wheelchair mogaka obwora nigo bono abere kagochandeka ase geka miaka 3 yaetire chingaki hagwete hanya tuko baga kubwatwa n'oboroire Westrock goika koia ase enka yaye korengana n'obwora nigo bono agoteba omong'ina oye nigo anyarete koba gakomotama ekera arwarete na kumutigera emechando emenge muno oyomo bwa efamily eyo omorwaire omwana ono okuruka obworo nainche kwa niaba ya efamily nigo ngoteba ng'omwesimiwa oyo otokonyire omwana oyo achandikire ase emiaka 3 agosoka isuko naende ase ogostoka embura yature monto oria oramboirani nyomba emereme ya omwesimiwa akorire especially ase efamily yaito tumeshukuru sana naende egento kende mnyama kwatire iguru bare lakini rende gokogenda omogambi gaki tabwati kende omwana oyo mwabo ombachi oyo nero omosurigirete gaki rende orore nawe nusi 10 iga entuntu taiti kende omoe agorichi bana omotorire asoere nyomba mbuya mono ase eng'encho mwatoreteire egwirichia iga naende egwirichia iga bono mwatokonyire rahisi igo twatebire mbuya mono mogenderera gotoinyora bono nainche nabo nare goteba mbuya mono ase eng'encho ya ogotoinyora inche narorire ng'a yamochire koba egekone ase efamily yaito koinyorwa giatigairi gioka na ogoteba ng'a mbuya mono oyo okora egatiga nyasaye agoiseni omogambi erinde ase gwaturusirie akong'u nare gwaka mbuya mono ase yominto nkeo ase eng'encho ya okoinyora obworo orwarire ekene for 3 years bono ekero kwa yominto nkeo amoreteire ekero gwagokaransera iga aru nyomba acha ase abanto ekero ara ase abanto akogambigwa ebirengeri biacha buya oyabeire omogoko sana ase omoisimiwa oyo gocha ase obokonyi bwaye ase obokonyi ya omorwaire stroke yaka ase amarieta ngoruku Douglas Orutwa nkeo goseri sosa igo nanyora amagana aya ngatebwa igageta omogaka oyo narwarete taya gosoka origirie obokonyi erinde anyare koba agotera nono omogaso yasinyire igo rero naretire wheelchair erinde omogaka oyo erinde nere nasoka korwa isiko aoterere omogaso erinde nere amenye na abanto bande bamenye nagendera nonya na ekanisa erinde abanto baito banyare gokonyeka barwa nyomba igo bono nokoenable mobility ya omogaka oyo erinde nere abana baye na efamily yaye barosire koba bagomorusia nyomba na amagoko erinde at least ebarorobere nere osoka isiko naende oirana nyomba achandikire mono piyo omogago akorire gwachire kondora kwang'inyoire yaikire mono chandegete mono gaki mbuya mono.